Christian lining chatpasingna malemgi mafam sinba thungna pangthoknariba Christmas ki kumhei ngasi Manipur dasu pak sanna Pangthoknakhre Christian singi senglaba kumhei asigi damak miyamna ngasi ayuk anganbadagi hongna lamdam asigi tongan mafamda laiba church singda chatuna sembiba mapugi mafamda thongni pangthokpana kumhei asigi mapungoiba saktamoiki aru ehengi firol setuna angang ahal khaktana saruk yakhiba laishongi thoram sing loiraba matungda mathelukoi kayana thalaba chaklen amasu harau chaminaduna kumhei asigi nungaiba mapung fana longnakhi asigumba harau mathoi ka bana thalaba Christmas ki kumhei asi Imphal gi nagaramda laiba Tangkhul Baptist Church dasu Manipur Legislative Assembly gi hanagi Deputy Speaker MP Prisho Simre yauna pangthokhi thoram aduda BJP Manipur Pradesh ke spokesperson oiriba MK Prisho Simre na phongdokhibada Manipur da khundaminariba kanglup khudingmakna laman khumnabagi wakhalon thadokuna ipaipu singi haktaktagi amaga nushinawna lairamba Manipur gi masak adu hanjilaknaba punna hotnaminasi lamdam asida thokliba irang asi athuba matamda waroishinama puraktuna miyam ingtapa amadi wakhalaitana mausagum khunda laitaba oirasunu Christmas ki kumhaina lakpada khundaminariba kanglup khudingmakna aigi haiba wakhalon thadoknaduna laiwai khraba ipu singi matamda chatnaramba achauma chakhaidaba amadi lining laishongi khenaba thamdana nuksi chanana himinaramba mahusage saktam adu amuk hanjinba ngamnaba ikhoi punna hotnaminasi haina Prisho Simrena makhatana apil tawki iramdam se yamna phajakraba Manipurni aduga khoi lamdam se atop country singna yam pamjaba adumba Manipurni haukrabati haukre laibak tiba thodok ke ai khoi chahi ani mukshure mase khoi ningsingduna laiba haunate Jesu Krishna na lakpasidi nungsiba purakpani asa purakpibani aduga phajaba punsi pinanaba lakpani maramaduna Manipur da laiba chati kuting makna magi apamba aningba aduga laman singnanaba madugumba wakhalon mayam tokpire haraga Manipur se amuka hanna paipuna chatnaramba nungsinaba aduga pija bithak hospitality laiba chaidama aikhoi samkat tangai phatre haibase ngasi Christmas ki paujan noina yakna semlapna pijaninge